Musica No Sì No Vorremmo provare magari a fame No Una volta ho mangiato Sì, nemmeno io, perché Cioè, mangiare, bere, andare in bagno Fa colpa dio a cena No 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 Ramen No No Grazie, vorrei aver mangiato Non è ancora No, neanche io Non è ancora, ma credo domani Sì Sì, con lui Sì, ieri si Ah, beh, il ramen prego Se non ci fosse quella coda allucinante Ci saremmo spinti fuori dai soliti muri No, un panino Anzi, se mi dici dov'è Non è ancora Non è ancora Non è ancora Non è ancora Mai Sì, ramen, il ramen Ah, ramen? È giappone No, no, era un po' così E ti fai No, ma sì Tanta tortina di riso, tanto buona, ne mangerei ancora tanta tanto Io invece penso che abbastanza No, non è abbastanza per questo anno E non è bell'idee certo un po' di ramen, un po' di sushi, un po' di ombo di gnocchi, tutto quello che mi capitava presto ci colleghiamo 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 Ciao Luigi, ciao Yuki da Oggia Caffè Ci colleghiamo